Bonsoir à tous. Pour démarrer cette nouvelle année, nous nous tournons du côté des États-Unis et d'une auteure en particulier, Dawn Lundy Martin. C'est souvent dans notre programmation que nous aimons accompagner la très belle collection américaine des éditions Joka Seria que dirige Olivier Brossard, que je remercie d'être là ce soir. La collection compte pas loin d'une vingtaine de titres aujourd'hui. Et nous recevons Dawn au moment où paraît sa première traduction française dans cette collection qui s'intitule Discipline et co-traduite par Marie de Quatre-Barbes et Maëlle Guédon, également poète et également présent ce soir, ainsi que par Benoît Berthelier. Donc ce soir, nous est offert de découvrir l'univers de Dawn à travers ce livre notamment. Et pour commencer la soirée, Dawn et Maëlle feront un choix de lecture bilingue. Donc ce sera une lecture bilingue d'extrait de ce livre. Et ensuite, Olivier Brossard échangera avec Dawn, mais aussi Marie et Maëlle, pour mieux connaître sa démarche et ses engagements d'écrivain. Enfin, et un peu dans la lignée de ce que propose Double Change, partenaire de la soirée, donc Double Change est une association basée à Paris qui invite fréquemment un auteur américain et un auteur français à lire chacun leur texte. On a souhaité ensemble inviter Marie, donc comme je disais également poète, à lire quelques extraits de son livre à paraître cette année aux éditions POL et qui s'intitule Voguer. Voilà, je les remercie beaucoup tous les quatre et Dawn d'être venue de New York ou de Pittsburgh où elle partage sa vie. Et je laisse la parole pour commencer à Olivier pour présenter pour l'instant brièvement Dawn. Merci beaucoup Magali. J'aimerais remercier toute l'équipe de la Maison de la Poésie pour l'accueil que vous nous faites. Remercier aussi Dawn d'être venue de si loin. Thank you Dawn so much for being here. Remercier Bernard et Brigitte Martin pour la publication du livre et surtout aussi Marie de Quatre-Barbes et Maëlle Guédon, et aussi Benoît Berthelier, grâce auquel j'ai découvert le travail de Dawn Lundy Martin dans les pages de la très belle revue qu'il dirige, La tête et les cornes. Et c'est suite à la publication de traduction dans cette revue que nous avons décidé de publier le livre Discipline, dont vous seront lus des extraits ce soir. J'aimerais aussi remercier la Poetry Foundation de Chicago, grâce à laquelle cette tournée de lecture de Dawn est possible. Alors en présentation du travail de Dawn, j'aimerais lire un bref extrait du prologue à son dernier livre qui s'appelle Good Stark, Strange Blood, qui a été publié en 2017 par Coffee House. Et c'est une série de questions et de réponses. La première question est: si votre livre est une maison, à quoi le hall d'entrée ressemble-t-il? Et la réponse est la suivante: le livre est comme une longue et mince vrille qui se tortille vers le ciel depuis un petit coin au-dessus de ma tête. Au bout de la vrille, loin dans le ciel, si loin que je n'y vois rien, il y a un visage noir mutilé. Un petit moi est assis sur ma tête, la vrille à la main, comme si c'était le fil d'un ballon. Fin de citation. C'est sans doute un hasard si Dawn a lu hier à Bordeaux et aujourd'hui à Nantes, mais je ne peux m'empêcher de penser en résonance avec son travail à l'histoire liée à l'esclavage de ces deux villes. Et c'est aussi le rôle de la poésie d'aller à l'encontre de ce que Erika Hunt, une poète américaine, voit dans le langage ordinaire qui, je cite, se sert de conventions et de catégories pour nous asservir et nous organiser. Fin de citation. Le langage de Dawn, comme vous pourrez l'entendre, est déroutant, mais une des questions qui se pose est celle de la reconnaissance, le fait de pouvoir reconnaître quelque chose, et du confort qu'elle procure. Dawn propose ou rêve d'un discours méconnaissable, d'une langue que l'on ne reconnaît pas. Et là, toute la tâche des traducteurs et traductrices et le travail qu'ils ont fait est remarquable. Car au moins, si la langue n'est pas reconnaissable, elle ne sera pas compromise par le système politique d'oppression. De même, la poésie de Dawn invite à une redéfinition du moi. Il y a beaucoup de je, le je est un personnage, et de ce qu'elle implique.
Et cette double résistance à la langue et au moi conventionnel prend son sens dans l'invention d'un ou de plusieurs corps, et c'est ces corps qu'on va entendre tout à l'heure dans les lectures. Dawn enseigne à l'université de Pittsburgh, dont elle a créé le Centre pour la poésie et la poétique afro-américaine. Elle a publié à ce jour 4 livres de poésie. Vous pourrez retrouver les titres, mais je préfère leur laisser la parole, ainsi qu'un certain nombre d'anthologies très importantes. Dawn Mandy Martin et Maëlle Guédon. Merci. I will just say a few words via introduction. Thank you for coming out tonight. Thank you for that introduction. Thank you to my wonderful translators for translating discipline and being intimate with this work. Dawn remercie ses traducteurs, ses éditeurs et notamment le rapport intime, le travail de contact intime qui est celui de la traduction. So I want to just give Discipline a tiny, a small frame. It's not really small, but a little bit of a frame, which is to say that when I wrote this book, I was thinking about whether it's possible to make a choice and where our own personal agency comes into play when we're existing in the world, even though there are all these other factors attempting to dictate what we think and what we do. Je voudrais donner tout d'abord un contexte général à l'écriture de Discipline. Quand j'ai voulu écrire le livre, ce que j'ai voulu faire, c'est d'essayer de voir comment on pouvait être maître de ces décisions, alors même que s'imposent à nous un certain nombre de facteurs extérieurs qui président à nos décisions. At the same time, there's this narrative that's winding its way through the book. It's a book of mostly prose poems, and when I was writing it, my father was dying of cancer, and I was keeping a personal journal as a way of survival, really, to kind of get through the experience and also to document my father's experience. And so that also impacts the means of saying in this collection. Il y a un récit qui court le long du livre et que l'on peut suivre de temps à autre. Et ce récit est adossé à une sorte de journal qu'a tenu Dawn sur la mort de son père qui était en train de mourir d'un cancer. Et donc elle tenait ce journal pour documenter cette épreuve. Et ces bribes de journal se sont retrouvées dans ces poèmes, qui sont des poèmes, pour la plus grande part, des poèmes en prose. The last thing is that there's a kind of undercurrent of trauma that breathes up through the book. It's unnamed, but it does affect almost everything that the speaker does or says in this collection, and that's the last frame. Et sous-jacent au livre, il y a la question du, comment traduire, trauma, du traumatisme, d'une douleur extrême, qui n'est pas nommée, mais qui est une sorte de hantise en fait du texte et qui ne cesse de revenir. Thank you. Excréta, ou phrase ou mur, ici la bouche a tenu, agrippe et inonde liquide, une magie déféquée, tout ce qui s'est dit était étonnant. Cosmologica en seconde, en respiration tentée sous le poids métal, ici le bocal, ici l'intérieur du bocal, excruciation figée, ou sentence ou doute. 3 sont entrés et 3 sont apparus bien que nettement diminués,
parfum de dépossession comme mule ou crottin. Quand on est informé de la structure ou de la méthode, absence sidérante ou existence omniprésente, cela devient difficile de prendre le métro ou de laver son propre corps. Ce sont des actes d'oubli, bien qu'ils aient l'apparence d'actes de résistance ou d'amour. Excreta, or sentence, or ripe. Here, the mouth held, grip over and flood liquid, a defecated magic. Everything said was surprising. Cosmologica in seconds, in breath attempts under weight metal. Here, the jar. Here, the inside of the jar. Excruciation fixed, or phrase, or doubt. 3 went in and 3 emerged, although significantly reduced. Dispossession, fragrance like mules or dung. When one is told the structure or the method and the staggering absence of or the omnipresent existence of, it becomes difficult to get on the subway or bathe one's own body. These are acts of forgetting, though they appear to be acts of resistance or love. Pas tant un nom que le résultat d'un nom, comme une métaphore pour l'intérieur de l'œil tournant. Ça pourrait dire ce qu'est la chose ou ça pourrait ne pas le savoir. Alors donc, l'héritage comme fantasme, que le voyant observe le passé, ses traces, à travers des aliments et des lieux, dans des corps défoncés, chair en lambeaux, etc. Un désir de chaleur, des autoroutes de soleil par les fenêtres, où ça pourrait ne pas arriver. Donc, quand j'imagine le père en petit garçon, a-t-il dit dans les champs, enfant, et ici la main porte un bébé, le sien, et saute du haut d'un bâtiment ou menace de sauter au nom d'une croyance. Not so much a name, but the result of a name as a metaphor for the eyes inward turning. It might say that the thing is, or it might not know. So then, heritage as fantasy, that the seer looks toward a past, markers of it in food and location, in wrecked bodies, flesh strung, etc. A want toward warmth, highways of sun through windows, where it might not reach. So when I imagine the father as a boy, he said, in fields a child, and here the hand holds an infant, his, and jumps from a very tall building or threatens to jump in the name of something believed. Corps sous des strobes étranges. Quel mystère dans ces corps frétillants? Ou s'agit-il de corps assassins? Qui sait, pas moi. Vidéo en streaming, lieu privé, de grandes mains dures, menottées. Là, une odeur indéfinissable. Il y a, là, avait, un, nous, là, un nous éternel, un nous de tous sur un mur, nous qui dérivent entre et hors les murs et dans des toilettes poisseuses toujours humides. Combien d'ordonnances existent-ils? Des quartiers qui s'agitent, hurlent dans la nuit, comme le feraient des poissons dans la nuit. Bodies in uncommon strobes, what mystery in jaunty bodies, or are they murderous bodies? Who can tell? I can't tell. Streaming video, private locations, large hard hands inserted in zippers, there's unrecognizable scent. There were, are, a we there, a timeless we, a we of all on a wall, we that drift in and out of doors and into musty bathrooms that feel wet all the time. How many ordinances exist? Local communities flailing, screaming into night as fish would into night. Quel regard fixe se brille dans leurs visages gommés, leurs lèvres claquant sur des fromages crémeux. J'aimerais rire, mais le corps, saisi de dégoût, est alors pris d'une envie de pisser. Chaque gémissement silencieux pourrait s'inscrire dans ces actes où l'autre viande le soit, viande chère.
Commande-le ce putain de café. Je suis un exemple vivant, toujours à me remonter les manches comme une abrutie, pas le genre à lâcher le morceau. Y a-t-il quelque chose à récupérer? What kind of brilliant stare in their scrubbed features, their lips smacking on cream cheeses. I want to laugh, but repulsion invades the body and makes it want to pee. Every silent wailing could find its place in these acts, where the other meets the self, meat flesh. Just order the fucking latte. I am a living example, bootstrap fool, hanger, honor. Is there a thing to recover? Débats nationaux à travers le filtre de l'écran, ça ne peut qu'empirer, disent-ils. Sauf si. Une voix est nue, inaudible, murmure. Mon père ne fait plus que la moitié de son poids sur son lit à l'hôpital d'Harford. Creux ou de verre, fragment d'être, être ou rien, presque ne pas être. Le corps est précisément ce à quoi le corps résiste. Ils allument la télévision pour se réconforter. Ils bordent les draps et font le lit au carré, les angles bien droits. Nous avions une maison remplie de livres. National dialogues on the blotting screen, everywhere's down from here, they say, unless. A voice is bare, inaudible, it mouths. My father is half his normal weight and in a bed in Harvard Hospital. Hollows or glass, fragments of being or nothing, near not being. Precisely what the body resists, the body is. They turn the television on for comfort. They tuck the sheets and pull them into neat corners, its edges of order. We had a house full of books. Un homme malade vomit dans un gobelet au McDonald's Union Square. Difficile de le plaindre parce qu'il ne s'en cache pas. Un jour, quand j'étais adolescente, un ami a montré du doigt un noir qui titubait dans la rue et a dit en riant « Et si ce mec était ton père ?» C'était lui. A sick man vomits into a cup at McDonald's in Union Square, and it's hard to feel sorry for him because he's so public. Once, when I was a teenager, a friend pointed to a doddering black man on the street and said, laughing, "What if that guy was your father?" It was. Les mères mettent en garde contre les dangers habituels, les hommes et le soleil. Les mains rugueuses de l'ami protègent des inconnus. Il est de plus en plus difficile d'imaginer un inconnu dangereux. Tu es censé écrire un papier intitulé Dirty Love, mais tu ne peux pas car il t'épuise, l'ami, avec son appartement sous les combes, son peignoir entrouvert, ses rhums coca et ses cigarettes Kent. Ta peau était plus claire quand tu avais 11 ans et tu étais plus séduisante. Les lumières fluorescentes du supermarché n'arrangent rien. Le reflet l'a bien cherché. Mothers warn against usual dangers, men and the sun. Rough hands of the friend shield against strangers. It becomes difficult to imagine a harmful stranger. You are supposed to write an essay titled Dirty Love, but you can't because you are exhausted by him, the friend, his attic apartment, his slack bathrobe, his rum and cokes and Kent cigarettes. Your skin was lighter when you were 11 and you were more desirable. Fluorescent supermarket lights make the whole thing worse. Reflections, comeuppance. Avant l'effort du désir, on fonce au sex shop, on en ressort, on fonce. Elle est la seule à foncer. Tous les autres sont immobiles, récupération en... On se souvient d'avoir été la copine de quelqu'un, la possession de quelqu'un, ce genre de sécurité. Pourquoi? Alors, clap, clap, des pages qui tournent. Voici la taille d'un trou. Voici la taille de ce qui s'est passé avant et de personnes qui regardent. Before the effort and desire, one hurries into the porn store and then hurries out again. She is the only one hurrying. Everyone else is motionless, recovery-ing. One remembers being someone's girl, the possession of someone else, that kind of safety. For what, then? Flap,
of pages turning. Here's the size of a hole. Here's the size of what happened before and of no one watching. Tous les jours, ça se passe ou ça se passe pas. Le moi lutte pour faire partie du corps puant, le corps s'absente pour baiser comme un fantôme. Dans les territoires clôturés, une agression injustifiée, les poignets attachés fermement dans le dos, depuis la fenêtre en bois, vue superbe sur n'importe quoi. Every day it happens or it doesn't happen, the eye struggles to become a part of the reeking body. The body drifts off to fuck like a ghost. In countries with barriers, an attack unwarranted. Wrists held tight behind the back. Great views from the wooden window toward whatever. Iowa, Jésus sévère, une bite qui pue belliqueusement. En décembre, les lumières recouvrent les rues enneigées. Filles noires sous couverture blanche. Il n'y a pas d'autre monde que celui-ci. Mur de blanc et joie blanche. Des flocons piquent la peau, indéniables et voulus. On pourrait satisfaire aux exigences par des incidents, des moments qui devraient presser, obliger. Quelle preuve rassemblée suffirait? Il y a des corps pleins les arbres, on le sait, on les voit quand on ne s'y attend pas, affamés et résonnant dans l'air glacé. Iowa, strict Jesus, a cock stinking belligerently. Iowa, strict Jesus, a cock stinking belligerently. In December, lights blanket snowing streets, a dark girl under cover of white. There is no world outside of this, walls of white and white bliss. Flakes sting skin, undeniable and wanted. We could find incidents toward exigencies, moments that should urge, compel. Which accumulated evidences would suffice? There are bodies stuffed in trees. We know that. We see them when we do not anticipate them, hungry and echoing into chilled air. On croise des villes au milieu de nulle part. On les reconnaît à leurs cheminées, fils électriques et feux infernaux brûlant au-dessus des trous dans le ciel. Des familles blanches mettent des pancartes privées et interdites d'entrer dans leur jardin. J'ai envie de crier par la fenêtre. Je suis à la fois très vivante et très morte. Je suis un suspect. Pourquoi n'ai-je pas été désignée comme suspect? Il y a une disparition si lente et progressive que personne ne la remarque. Une main gauche touchant la main droite, du touchant et de l'être touché, tout bien considéré. We pass cities in the middles of nowheres. We know them by their smokestacks, wires, and infernos burning atop holes in the sky. White families post private and no trespassing signs in their front yards. I want to yell out the window, I am both very alive and very dead. I am a suspect. Why has no one named me as a suspect? There is a disappearance so incrementally slow, no one notices. A left hand touching the right hand, a touching and being touched, a consideration of which. Donc dis-moi, dit la chanson, comment puis-je vivre toujours? Quand un homme est piégé comme les mots sont piégés dans le défaut du corps, quand le corps plie sous des centaines d'histoires jamais racontées, s'excite comme un singe, se laisse aller à des excès tels que la bouche n'est jamais vide, quand l'herbe de la jeunesse est si loin, le conte d'un conte d'un conte, quand les cheveux tombent en entraînant la peau, quand une vie si petite qu'on ne se la remémore plus, faible et numérotée, encadrée par les rituels, le trajet jusqu'au réfrigérateur de la cave, l'air aspiré à grandes goulées, et l'amour singulier hors du commun pour sa fille si lointaine. Quand déchoir c'est comme dépérir, quand des pans d'abandon masquent le visage, quand on parle dans des rideaux et du vent, quand on chuchote contre le courant et que personne ne vous entend, quand presque tout, chaque chose petite et immense se trouve dans une pièce, un lieu minable dont le toit percé d'un coup de fusil fuit en cas de pluie torrentielle, quand c'est cette vie-là et qu'il y a le baiser rare de sa fille absente et qu'il y a le désir singulier de pas toujours, peut-être, mais juste une minute après l'autre, quand il y a simplement So tell me, it sings, how can I live forever?
When a man is trapped as words are trapped in the defect of the body, when hundreds of untold stories make the body convex, ape out, indulge in excess so that the mouth is never empty, when the grass of youth is so far away, a tale of a tale of a tale, when thinning out drags the skin, when a life so small it is disremembered, scant and numbered, framed by ritual, the steps to the cellar refrigerator, the heaves of breath, and the particular and unordinary love for a daughter more than a reach away, when derelict is as wasting away, when sleeves of abandon mask the face, when one speaks into drapes and wind, whispers against drifts unheard, when almost everything, every small and huge thing is in one room, one insubstantial place covered by a roof that leaks through a gun hole when thunderous rain, when it is this life, and there is the infrequent kiss of the absent daughter, and there is the singular desire of not forever, maybe, but just one more minute after minute, when there is simply is. Ce qu'on ignorait alors, c'était la qualité du son quand tout était silence, et cela nous perturbe maintenant, moi surtout, le silence de ce qui aurait pu se produire si c'était, ou si putain je ne sais pas, quelque chose de différent, ou quelque chose qui avait été dit sans l'être. Que puis-je dire maintenant encore de la faute ? Chaque image concrète se rapporte à une maison, ou une porte, ou un couloir. Ce qu'on ignorait, c'est qu'il y avait des voitures aux vitres opaques, telles qu'on pouvait se glisser dans une bonne vieille Buick américaine sans être vu. Je peux dire, peut-être, qu'il y avait une femme et que c'est toi, que tu as fait ce voyage depuis un état du Sud et que tu ne fumais jamais ni ne buvais de whisky. Ce qu'on ignorait, c'est qu'il y a une forme de silence dans l'obéissance. Les pages sont emmêlées et démêlées, si bien que même ce qui est écrit et jeté l'est à nouveau. Dans une rue, il y a d'autres coups de chance à la con. Le garçon qu'on avait attaché à un arbre et fouetté avec une corde pour jouer, et comment il se débattait à chaque morsure du fouet en short, répétant non, non. Ce qu'on ignorait alors, c'est qu'une mère, toi peut-être, ou une autre mère, a levé les yeux vers un ciel bleu, sans nuages, et s'est rappelé un serpent sous un seau et des petites terreurs. What we didn't know then is the quality of sound when it was silence, and that disturbs us now, especially me, the silence of what might have occurred if it were, or if, I don't know, something different or something spoken that wasn't. What can I say now, even of blame? Every concrete image has to do with a house, or door, or a hallway. What we didn't know is that there are cars with opaque windows that one can crawl into a big old American Buick and not be seen. I can say perhaps that there was a woman, and it is you, that you rode the long way from a southern state and never smoked or drank whiskey. What we didn't know is that there is a kind of silence in obedience. Pages get raveled and unraveled, so even the written and disposed of is again. On a street there are other dumb-lucks. The boy who we tied to a tree and whipped with a rope as a game, and there he was flailing from the sting of it in shorts and saying no, no. What we didn't know then is that a mother, you maybe, or some other mother, looked up into a blue, cloudless sky and remembered a snake under a pail and small terrors. That's from Discipline. Thank you. Thank you, Maya. Our wandering. If they would only just beat me or shoot me, but they wanted soul substance to harbor that like that, so I could never move from this place. So they reach cracked hands inside and hold it open for raking. We in a shit rustle, the way in
ramble and camaraderie, brown hand of whose mother makes its smooth noise over my mouth. The burden of saying something, a head nodding, and I want to be inside of your knowing. Who laid their head on the disappeared's pillow? 1 minute, a person licks your ear, the next, you cannot see your own white breath. We gotta head on over to the party way out in Bushwick because we're lost. And our flesh is on fire. There's a man walking behind us and growing. This is what I tell him. I am not a boy in anyone's body. I am not a black in a black body. I will not kowtow inside your opposites. How the world blisters you. How hunger left you statued. One falls past the lip of some black unknown where they say time ends. One falls past the lip of some black unknown where time, they say, ends. We got us a sugar mouth, a bit feeding, walk in circles in circular rooms built so precisely for our shapes, hold the figure that is the body that is, of course, me. I stroke the feather that feeds me, that lines my cage floor with minor luxuries. I say, mama, into its wanting, sugary mouth. What is the difference between ash and coal, between dark and darkened, between love and addiction on DeKalb at 2 a.m., and I fall drunk from a ruinous taxi, already ruined from before. The absent weight screams into your breath. You are no good, no good. The space between I and it lolling. The Abibio man was not born in his cowboy hat. Even his throat must ache like tired teeth. Look at what I am holding. Not desire, but infinite multiplicity, the mouth of existence. To sing the blue song of longing, its webbed feet along jungle floor. What of our mechanical arm, our off melody, purpose in the gathering? I know, dear self, it rains and we think God or we think universe. I say, portent across the wind, when wind is wrought, whole song fallen from its lips, some black unknown where they say time ends. What speech into hard God breath, just as night park is godless. What of a silver cube in the mouth? This is our wondering. Notre errance. S'il se contentait de me battre ou de me tirer dessus, mais il voulait la substance de mon âme pour éprouver ça comme ça. Aussi, je ne pourrais jamais partir de cet endroit. Aussi, ils tendent leurs mains craquelées à l'intérieur et le tiennent ouvert pour ratisser. Nous, dans la merde, ressac, le chemin, en promenade et camaraderie. Main brune de laquelle la mer fait son bruit doux sur ma bouche. Le fardeau de dire quelque chose, un hochement de tête, et je veux être dedans votre connaître. Qui ont posé leur tête sur l'oreiller de la disparue? Une minute, une personne te lèche l'oreille, la suivante, tu ne peux pas voir ton propre souffle blanc. On doit aller là-bas, à la fête, loin, à Bushwick, parce qu'on est perdu. Et notre chair est en feu. Il y a un homme qui marche derrière nous et qui grandit. Voilà ce que je lui dis. Je ne suis pas un garçon dans le corps de n'importe qui. Je ne suis pas un noir dans un corps noir. Je ne vais pas m'aplatir à l'intérieur de vos contradictions.
comment le monde te frappe, comment la faim t'a statufié. On tombe à côté de la lèvre d'un inconnu noir où le temps, disent-ils, prend fin. On s'est fait passer la pommade à un peu de nourriture, marche en cercle dans des pièces circulaires, construites si précisément à notre taille, tient la figure qui est le corps qui est, bien sûr, moi. Je caresse la plume qui me nourrit, qui tapisse le sol de ma cage avec des petites douceurs, je dis « maman » dans sa bouche sucrée qui manque. Quelle est la différence entre la cendre et le charbon, entre l'obscur et l'obscurité, entre l'amour et l'addiction à des calbes à 2 heures du matin, et je tombe ivre d'un taxi en ruine, déjà ruiné, d'avant, avant, le poids absent crie dans ton souffle « You are no good, no good ». L'espace entre moi et ça, s'abandonnant. L'homme ibibio n'est pas né avec son chapeau de cow-boy, même sa gorge doit faire mal comme des dents fatiguées. Regarde ce que je tiens, pas du désir, mais une infinie multiplicité, la bouche de l'existence. Pour chanter la complainte du désir, ses pieds palmés sur sol de jungle. Qu'en est-il de notre bras mécanique, notre mélodie en off, du sens dans le rassemblement, je sais, cher moi. Il pleut et on pense Dieu ou on pense univers. Je dis, présage dans le vent. Quand le vent est forgé, chanson entière tombée de sa lèvre, un inconnu noir où, ils disent, le temps prend fin. Quelle parole dans le souffle dur de Dieu, comme le parc la nuit est sans Dieu. Qu'en est-il d'un cube d'argent dans la bouche? C'est ça, notre errance. Merci.